Tam no nej cov niam cov txiv, cov phauj yawg laus sawv daws lawm, hnub no hais tias Hmoob Nkias nkawd ob tug ua niam ua txiv ho qhia lub ntsis nyiaj ntsis xyoo, qhia lub nyiaj xeeb lub xim, los ntawd. Cov yawg laus cov niam cov txiv sawv daws, tias nej ib txwm los tias ob lub sawm los pab sam lub sawm lawm mas. Muab cov diav hais li. Cov ntim mas tej zaum tsis txhua na, muab ntau mus los. Rog. Tham no rau nej cov niam cov txiv sawv daws, tus laus tus hluas, leej hlob tus yau sawv daws, hnub no Hmoob Nkias nkawd ob tug laus los qhia lub nyiaj xeeb xyoo, qhia lub nyiaj xeeb xyoo, tej vauv tej tub tej nyab tej txiv, pov pab tej no me ntsuag, ib lo me ntsuag rau ob tug laus no mas nej sawv daws sib. Los zaum no na. Koj zaum koj. Tej quav ntswg.